Аалларда табығлар ӧӧнінде школада алай ба клубта иртчелер. Асхыс аймаандағы Тӧрт-Тас аалдағы чон ӱн пирерге клубсар чыылысча. Аның туразы хаҷанох пӱдірілген. Пу тусха илееде иргілен парған, че Хызылас аал чӧбі тыхтағ тоғыстарын идіп, аны тастынаң наачылабысхан, чылығлабысхан. Істінде тізең чыл сай чайғыда оох-тек тоғыстар иділче. Стенелер хазыртылча, поллар сырлалча. Пӱӱл пес наачылал парды, мының алнындағызы клубты читкіҷе чылыт полбаҷаң. Хара тас уғаа кӧп хорадылҷаң. Прай тоғыстарға ахча орындағы бюджетте салылған. Пу айның 17, 18 паза 19-ҷы кӱннерінде Хазна думазының депутаттарына табығлар иртер. Орындағы табығ комиссиялары тізең 8 сентябрьдаң тоғынып пастирлар. Ана ол тусха прай участоктар тимде поларға киректер. Тӧрт-Тас паза Хонҷых, Картой аалларда 110 табығҷы санға алылған. Полған на кізі пеер киліп, аны пічікке киргеннер бе, чох па тіп сыныхтабызар праволығ. Клуб тоғынҷылары Тӧрт-Тастың чуртағҷыларына ӱн пирерге истіг оңдайлар ползын тіп, пар-чох кӱстерін салчалар. Кӱстенчем, чтоб, ниме, клуб арығ полған, кізілер, чтоб клубсар кіргеннер, чарых сағыстығ голосовать поларға, нимедерге, ну, чтоб иптіг істі полған. Чтоб ӱлӱкӱн лоқсы кӱн полған ол кӱн, чтоб кізілер кіргеннер клубсар. Асхыс аймаанда прай 29 500 азыра табығҷы саналча. Оларға пірге табығ кӱнінде Хазна думазының паза хайзы аал-посёлок чӧптерінің депутаттарын табарға килізер. Олох кӱн Асхыс паза Тӧӧ пазы посёлоктарының чуртағҷылары орындағы ӱлгӱ пазын табарлар. Асхыс аймаанда прай 40 участок тоғынар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.